Gue nagih siapa lagi nih ya? Oh iya, rumah Mas Saroh, lupa. Lungse banget, lungse. Ada. Ah. Enak juga jadi orang baik. Jadi orang baik selamanya ah. Lungse men lu, Bang. Iya kan bang, ini ngantuk banget kita. Aduh, capek. Kita ngaso dulu situ ah. Ya udah sono ge. Masuk dulu sono. Si Abang rumahnya capek banget. Bawa aja. Mending motornya di sini. Gua anterin lah ke rumahnya. Gua kan pengen jadi orang baik. Gua harus total. Iya. Udah selamat lagi. Tuh. Capek banget lagi. Tapi gue pengen jadi orang baik. Biarin dah. Gue anterin ke rumahnya. Aduh. Berat juga. Tapi alhamdulillah nyampe. Nyampe juga. Gue balik ah. Mas Arni udah, Pak udah. Pak Bos juga udah. Udah ini. Lah, motor gue hilang kemana ini? Buset. Lah, nanya abang itu dah, kali tahu dia. Bang, bang. Bang. Lihat motor saya kagak? Lu ngapa sih ganggu gue lu ah? Motor. Saya, iya. Motor siapa? Saya tadi ada di situ. Lah tadi gue liat di. Lah, taruh. Lah, Tadi kan. No, tadi gue ngeliat di mari. Itu ada apa-apa. Oh, Lah lo kan motor lu diambil maling. Lagian kampung rapi begini lo ada maling ah. Taruh. Lu kan gimana kalau kita lapor RT aja? RT. Iya. Yaudah. Coba. Yaudah, kita lapor RT ayo. Siapa nggak ada mau? Mau kemana lo bang? Ini bang, mau nganter dia, motor kemalingan. Iya, motor saya tadi saya taruh di situ padahal. Nah, ini pengen lapor ke RT. Eh bang ya? Ayo, dah, gua antar. Yaudah, ayo bang. Ya. Mau pada kemana ini rame-rame? Ini bang, motor dia tadi kemalingan. Iya bang, motor saya hilang. Motor apa? Motor Scoopy merah. Iya Din, kalau ketemu malingnya gua injek-injek. Tadi sih gue ngeliat motor Scoopy rumah si Apang. Si Mamang bisa buat orang motor saya di bengkel ah. Emang iya gue ngeliat di rumah lo. Itu yang bener lah ini bang, beneran. Ah bener. Ayo tuh kita nongol ah. Ayo, Ya. Ya, ini ayo, coba ayo. Set, motor siapa ini? Kata gue apa? Lu malingnya kan bang? Set lu ngeselin banget pas bilang gue maling lu ah. Lagi itu. Coba lihat dulu motor lu bukan. Ih. Dari bawah bungkusnya motor gue pisan ini. Ini motor ngapa di mari tapi ya? Udah, lu jangan pada ribut be berdua. Ini motor gue yang bawa ke sini. Buset, ternyata dia Lu malingnya. juga gua maling. Dari motor ada di mari. Tadinya gue mau berbuat baik, gue ngeliat lu di pos, temennya capek banget, makanya motor gue bawa ke sini. Ya lah bang, niat baik sih niat baik. Kalau caranya salah, nyusahin orang. Gue kira ini motor lu. Berarti lu bang malingnya. Lu nuduh gue maling. Ya orang bang dia. Wah, sakit banget lu gua lu.